Ma olen selline suur kurilane ja iga kord, kui välja lähen, siis noh, tühjade kätega tagasi ei tule ja niimoodi kogunebki mul igasuguseid asju, noh, nii materiaalses kui mittemateriaalses mõttes. Ja siis ma üritan seda kaost, mis mul valitseb kogu aeg natuke korrastada ja selle näitusega siis proovisin teha seda sama. Sellist igavest Sisyphose tööd, et natukene selgitada asju enda jaoks välja või teha mingisugust inventuuri. Aga nagu ikka sellised asjad lõpevad ebaõnnestumisega, et see korraloomine ei ole võimalik. Aga see muidugi ei tähenda, et ma kunagi sellest kogemusest õpiks, vaid ikka üritan ikka nii-öelda peaga vastu seina joosta. Sellised riiulite või sellised lahterduste pildid on sellest alguse saanud, et no, kui ma kõigi lähen õue ja korjan mingi kivi, siis ma pean selle kuhugi panema, siis mul on sellised väiksed riiulid kodused, siis ma nagu, noh, siis ma nagu sätin sinna kõik asjad. Aga noh, siis kui läheb pildi tegemiseks, siis ma võin ju pildistada mingid riiulid, aga see ei tähenda, et noh, sinna jääksid kõik need reaalsed asjad, sinna tekib ka ikkagi midagi ebareaalset, mida noh, tegelikult seal olemas ei ole, vaid mis on lihtsalt minu peas, kui kuidagi tuleb sinna töökäigus, et noh, digitaalselt ma töötan, arvutis on võimalik absoluutselt kõike teha. Ja noh, siis nii need tööd on sündinud. Et alguses olen siis midagi pildistanud või teinud mingi põhja ja siis sinna asju juurde lisanud. Ma hakkasin selliseid pilte tegema noh, umbes selle pandeemia aja alguses, sest siis oligi nii, et noh, sai olla ju kodus, oli selline suur seisak. Noh, ja siis sa ei hakata nagu kodus ringi vaata, muidu ikka jooksed ringi ei vaata ju, mis sul täpselt kodus toimub. Et siis ma nagu hakkasingi, mõtlesingi, et noh, et nüüd on hea korraloomise aeg. Ja nüüd siis võtan noh, näiteks mingi teema ja teen mingi teema on mingi pildi ja noh, sõnaga. Aga siis noh, nüüd nende paari aasta jooksul on kõik nii palju muutunud, et noh, näiteks ei saanud ilma sõjata, ei saanud ja siis igasugust muud asjad ka, et noh, ütleme sellist ühtsalt läbivad teemad nagu ei ole, teemad on kõik erinevad, noh, nagu mul peas on, eks ta selline kaos on.